চাকমারা যদি নিজেদের স্ক্রিপ্ট ইন্ডিজিনাস করতে পারে তা আপনারা কেন ইন্ডিজিনাস যে স্ক্রিপ্ট আপনারা করতে পারবেন না? অনেক সময় এসব আন্দোলন করে। আমি বলছি আগামী দিন আপনারা কি করে যাবেন? Hakitobo Tiprasa rok bujinarinya Triprani CM Dr. Manik Saha por sakbai thang sawirika usakangon rok Kokborok no Romani skriberia norok sakbai thang salam na Islam dihne khnai tongkhana haipana se baksa buksu tabubo jong social media ni bisingti nugu ekdom Tiprasa rok sajage khlai borok komeni bisingti ke hami sawi tongo hake wanji bosong rok kan norok nai di je propana chini Tiprasa rok ni mistake nge je samung cayange pulis rogo kuno kaisa samung saya rogo romja kakai borok kuno nini party sati hini naya borok direct se Tiprasa rona ekdom best bengal lesine langkano tamja Tripura salasine social media ni bising te chini Tiprasa rokai je kuno Tiprasa rok caya bong borok caya ngakai Tiprasa zwalanya hake amsuk CM jirikhoge ajago Tiprasa no roman script ria nongni sakbai tang slamdi hake sakbai tang slam kakai busuk bisinangna amo srungnani sangpile tisa rong no mas srungrinai তারপরে স্টুডেন্ট নংনা আজাগো নাইয়া পানো 10 ইয়ার 15 ইয়ার রগলে নাঙ্গি থাংনাই হাকে আমরক Tiprasa rok ওয়ানচুনা রিয়া বাংসা বুকসু নিজিনি স্ক্রিপ্ট স্লামগাকাই তাবো আমো বসুক জরা নাঙ্গি থাংনো আমো বাংসা বুকসু Tiprasa rok বুজিনা রিয়া बुबाग्रानो शिनिया भाषा में परीक्षा लिखेंगे क्या? हम अपना परीक्षा बांग्ला में लिखे जब तक हमारा खुद का स्क्रिप्ट बनता नहीं है? 10 साल लगेगा तो 10 साल तक हमारे बच्चे लोग बंगाली में क्वेश्चन पेपर मिलेगा, हम लोग फेल होते रहेंगे। बीजेपी स्टेट है असम, कार्बी लोग हैं वहां में, रोमन स्क्रिप्ट को एक्सेप्ट किया गया है। तो असम में जहां में 6 शेड्यूल एरिया में डिस्ट्रिक्ट काउंसिल में कार्बी लोग रोमन स्क्रिप्ट में लिख रहे हैं, तो क्यों त्रिपुरा में हमें कोई और हमें ज्ञान देगा कि हमको किस स्क्रिप्ट में लिखना है, किस में नहीं लिखना है? yang te dol sarong ka ba amada montri rong ni language suno amada montri rong ni kok je tok bukur phui khibe nai noro amte hai party onyo hai onyo amo tama kokhuno ha amte ki politics thungai tongai ka Tiprasa rok je bubagrano chajage to bubagrano to chajage na chajagya je Tiprasa kabang man rok ton saimano bubagrano follow klai bubagrano ukulok thanglai tongai meni Tripura mota khale tongai meni haike amo joto Tiprasa rok no Tiprasa bisirbang majority wise no tabo Tripura mota honor joto saimano haike amo Tiprasa rok no sama hai klai tongka haike amo kok se greha jago sanani kok amo Tingno bo phan funuk mano ang antui jungna amti khaimang lak hai irai rokne hake bole dom kisiri wirisu haje jungna amti khaimang lak jung phan hai irai hini je bubagra sama hai je ana amti khaimang lak ang phan tongo hai irai among ga tesa limit tong haje bina among ga nona amti kher nai hai clear nai amo tama hnu Tiprasa kising Tiprasa no amti hini salai tonglai ga amo tam hini sana hake bongni bodol ni je Tiprasa khlai tongnai gobang mo social media o je amorok bo je bonono chajagi tongo Tiprasa rok haike ultaya je yang Tripura mota khlai tongnai bubagran logi tongnai bongno se ultaya dom kirja gunda party hai party hini Tiprasa rok bai Tiprasa rok no amta hai kok banglai tonglayo haike bongni je leader je montri haike sarkar borok sarkar গঠন খাজা borok মন্ত্রী হিসাबै হাইকে borok তো কোন পার্টি নি তুই বয়া হাইকে যতনে তুই ন borok ওয়ান চুকি সামুং খ্লাইন নাও হাইকে বংনো হাকে borok তামনি বাগै ওয়ান চুংনা রিংয়া je borok amte hai samung hamia khlai tongmani amte hai dom kiri tongmani Tiprasa rong no Tiprasa thancha khlai ria khlai tongmani amorong no hangka borok wansungna ringya kunwan chaya bubagrano soltaya hamia hanai je Tiprasa ni bagai protect hai tongnani bagai kok sanai Tiprasa rong ni bagai kok sanai nyose hake noro amoni bagi tom sharmo chung komini bisinti sadi hake bakso bukso Tiprasa rok to amo chajagi anongnai politics no tui nijini dofano bakso bukso ang komin hake bakso bukso ang amtui je party ni tui Kokborok no je komini bisinti kok sawi ne meni nini bagi wanchuk yawi ang sak ni bagi wanchuk yawi tomo dofa tomo borok nijini dofa hai irai rok jini sane sai tong bakso bukso hake amo sanan thanglia phunungnan thanglia jago hake gobang mo borok no tongam tui je party no tui hake nijini je family no simi kusu sako tlangnan bagai je bunyo khiklai pano bunyo buthari pano thangmanu huni mani system bongna amo haisi hake no romani tui tam sanamu chung komini bising tiki saimano je nongni bukhani kok je tabo amte hai khlaijagi tongmani chini Tiprasa ro baksa buksu buji angi tongmani Kokborok romani script je sanlai tonglai mani gobangma bisiromoi hake tabuk bo
reject se khlai re jaka totally nong ni se script slam di roman script tam ni bagi use khlanya nai omo british ni si jungno sason khlanya si hai ire hinai sawi tong ha ke amting ke jungte bo tola kleng nai ha ke bahai ma tong norok je amte hai je samani cm amno ti norok komini bisin tiki shahar mano chini tiprasa bakso bakso leader je tiprasa no hami hami sai tong ne dom kiranai bongno tibo sari komini bisin tiki o video sa jakala channel subscribe bell icon click kadi hambai